Merhaba arkadaşlar. Bugün BRS oyunlarda yine ilk videomuz çardak yapıyoruz bu sefer. Çardakımız biraz kötü. Onu sağlamlaştırmaya çalışıyoruz. Hadi gelin videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi bunu buraya takacağız. Malzememiz yok da. Şimdi arkadaşlar bir fikir getirdik. Arkadaşlar bu videomuz biraz sesli olabilir, o yüzden kusurumuza bakmayın. Bu benim kankam. Bu da benim yardımcım. Tanıtıcı falan. Kameramanımız çok güzel, çok iyi biri. O da kendini tanıtsın istiyorsanız. Ha. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şunu şöyle iyice yapıştırdın Nimet bunu. Ben de. Arkadaşlar sizden bir şey isteyeceğim. Ne olur kanalımıza like ve abone olun. Çok istiyorum bunu. Daha ilk videomuz. Merhaba arkadaşlar. Lütfen like hem de abone olmayı unutmayın. Knete PUBG diye bir hesap da var. Ona da abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar bir gün malzememiz yok. Yoksa ben hep malzemeyle gezerim, bilirler. Evet. Tahtalarla, odunlarla falan yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle bizim bahçemizi de göstersin kameraman. Belki futbol maçlarında evet arkadaşlar, belki futbol maçları da gelebilir. Yes, arkadaşımız çekiyor. Arkadaşım çekici geçirdi. İşler daha kolay sürecek. Hem de uzun sürmeyecek. Ver. Dur kanka dur. Arkadaşlar burası dondur. Böyle hep olur. Dur. Kırdım. Dur kanka dur. Şu iğne yapıştır. İğne yapıştıracağım. Kardeş bunu sokmuşuz gibi. Şu taraftan bastır, öbür taraftan. Tutuyorum ben, hadi. Sana vurmayın da. Bu hesabın ismi. Biraz sert. Hepsi büyük. Bak. BRS. Gel Mustafa. Öbür taraftan tut biraz da. Sen tut hadi. Ver. Tutun iyice, yapıştırın. Arkadaş tekliyor ya. Arkadaş oldu. Yasin çivi buradan çıktı. Tamam çivi çıktı. Arkadaşlar yeniden geldik. Şimdi çivi yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bir dur dayı. Kıracaksın. Kırılsın. Tahta kırılacak şimdi bak. Yaşlar arkadaş olmuş mu? Arkadaş çekmiyor 5 dakikalığına. Çiyorum. Başlat. Arkadaşlar bu arada kanalın sahibinin adını söyleyeyim. Söyleme. Tamam.
Şimdi üstten çivi vuralım. Bu kanalının sahibinin adını belki söylemeyiz. Nadir söyleyiz. Çivi var mı çivi? Çivi lazım. Bir çiviyi bulalım. Çivi bulduğumuzda devam edelim.